Grupo tanto ate grupo endereti dairy SHG. E a camera moticho word disabled SHG. Disabled road na barabara tetanko. Ndobuate on the rock. Ndobuate sisi kwa sisi Suleka Women Group. Ndobuate uya kumu baro sisi kwa sisi mara. Aba mheshimiwa. Sisi kwa sisi ofisi ya women rep tuacha kwa abangina chibase chekombe abangina tafadhali mu apply nino mogo determine chibase renga moko nyora ndo bati bese nyinge lakini echichinke nyora tu mu appreciate monte binkinta bali kere 1500 gose million aseki akara mwanga akerete chikure mwanga akerete 6 million ase constituency abu 6 million no ebisimabire no chibasa richire no chibese cheno chire chibyombe bona na chie chirega echi chionsi tobekera neti chietire echeke yegegere ya 10 million ekogenda sebyombe 46 nebyombe bi abande bakonyora 150 abande 200 abande 250 depending on buna mwaicole tinino mwarenge boicoli nchena lengo babangina nabatekere mutu mebia next time naende toko wacha naende toko ba chinyako ba nechinke chire ebyombe tali byonsi biranyore lakini yeye muki atachire Josi nchinyore onyo yonde tari konyore gesima oyonde nkonyora le kiombe onyo yonde tari konyore kiombe omwana yo nkonyora le basari tari mwanja kwa nechi sweetheart nechi base cheke ganche geto chire chinke chigo cha chinyinge naende nabo moko nyora sebono tunaambia Mungu asante echira na chimoko nyora na alitema na ametenda jibese chigo to kukorere biashara nande mabiaya cha tomente ekararo lile twakorera matunda kwa utoleire ase obuja kutwakorera matunda maya kwani kwaito etitwatebi twakoegwa ntomete gwetania irenga mwata rete na irenga mwata echire twanyoriro tu ekopogani twabegete twategete ange 5 lakini echire twanyoriro we appreciate bono noroche kwanza buna atebire byega 5 na next time abangina mora akore monyore besengia hai na limoko nyora buya ekagara no nyamba barogore bagotabanye basabire 500 tigatora abaemi torore buna bagotumie emieyo bono nyamotagete 500 mwalika emilioni gose milioni na nuguta 5 mwaigure chi sweetheart Merry Christmas and Happy New Year.